Хицауады хӕдзары арӕзт ӕрцыд республикон бюджетон къамисы радон ӕмбырд. Амыдта йӕ Битарты Вячеслав. Ӕркастысты дзы республикӕйы цалдӕр уагдоны бюджетты проекттӕм. Бюджеты проекттӕ равдыстой информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады управлени, нозт ӕмӕ спирт цы продукци ис, уый цӕттӕ кӕныны ӕмӕ уӕй кӕныны цӕстдарды управлени, стӕй цӕрӕнуӕтты ӕмӕ архитектурон арӕзтадон цӕстдарды паддзахадон службӕ. Къамисы уӕнгтӕ ӕрныхас кодтой, цавӕр ивддзинӕдтӕ хъӕуы бахӕссын бюджеттӕм, уый. Ахӕм ӕмбырдты нысан у республикӕйы сӕйраг финансон гӕххӕтт куыд ӕмбӕлы, афтӕ саразын. Хъуамӕ фыццаджыдӕр дзуапп дӕтта социалон домӕнтӕн. Информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады управленийы минӕвӕрттимӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕрдзырдта Цӕгат Ирыстоны визӕтӕ гом кӕныны центр саразыныл. Уый руаджы республикӕйы бюджетмӕ цӕудзысты паддзахадон фиддонтӕ. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы сӕргълӕууӕг бадомдта ӕмбырды архайджытӕй фидӕны азмӕ сӕ бюджеты арӕзтмӕ лӕмбынӕг куыд ӕркӕсой.